Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҿыц иалху акультура министр Даур Ақаҩба аколлектив драбаирдырит. Иара иҳәеит, Даур Ақаҩба изы ари амаҵзура шҿыцым, имоу аԥышәа шыҳараку, аминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәеи ахыдҵақәеи рынагӡараҿы илиршаша шыҟоу, уи аҿы аколлектив адгылара шишәҭо агәра згоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Иҭабуп ҳәа леиҳәеит уаанӡа ари аминистрра аамҭала анапхгара азызуаз Динара Смырԥҳа. Акыр исзаԥсоуп ари аколлектив аҭара, ишыжәдыруа еиԥш, шықәсқәак иҭагӡаны ари аколлектив аҿы аџьабаа збеит. Урҭ ашықәсқәа раан сгәы иаанагоит иҳалшаз маҷӡам, иахьа уажәраанӡа шәнапы злаку аусқәа даара акыр зҵазкуа усуп. Даур Вадим-иԥа шықәсқәак ирҭагӡаны аџьабаа азиуахьеит акультура, сгәы иаанагоит имоу аԥышәа, адырра ихы иархәаны, ҳҳәынҭқарра еицаҳзеиԥшу азҵаарақәа ахаҵгылара азиуп ҳәа. Иахьа уажәраанӡа акультура аминистрра инапынҵақәа назыгӡоз Динара Гәдиаԥҳа Смыр ара шәааигәара дыҟоуп, иацылҵоит аусура, сгәы иаанагоит лара лдырра, акыр лџьабаа илбахьоу ҳаԥсуа культуразы иҵегьгьы аколлектив рхы иархәаны аихьӡара дуқәа мҩаԥыжәгап. Акультура министр Даур Ақаҩба ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагаразы. Аколлектив рыдгылара иабзоураны ҳусура иацаҳҵап ҳәа азгәеиҭеит аминистр ҿыц. Даҽазнык иҭабуп ҳәа асҳәар сҭахуп, иахьа аколлектив аҿы аус зуа даара аԥышәа ду змоу роуп. Убри аҟнынтә, еиҭах исҳәоит, агәра згоит, хара имгаӡакәа ҳаԥхьаҟа алҵшәа бзиақәа шҳауа. Аԥышәа ду имоуп, идыруеит аҭагылазаашьа шыҟоу, идыруеит аҭагылазаашьа шеиӷьу. Сара сгәы иаанагоит, ҳазегьы ҳаидгылоит, аӡәык еиԥш аус ицаауп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны аекономика министрс дҟаҵан Ҭемураз Амқәаба. Аԥсны Ахада иҳәеит, аекономика министр аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы шыҳараку. Ҭемураз Амқәаба аекономика министраҿы аус иуеижьҭеи крааҵуеит, сгәы иаанагоит, шәусеицура алыҵшәа бзиа аанашьҭып ҳәа азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Новый руководитель Министерства экономики, его возглавит ваш коллега, человек, с которым вы долгие годы работали, созидали, улучшали экономическую состоятельность, в том числе нашего государства. Пользуясь случаем, хочу вас поблагодарить, уважаемые коллеги, за всю проделанную работу. Без вас, без коллектива Министерства экономики ничего этого не могло бы состояться. Мы знаем, что на протяжении нескольких лет довольно-таки положительная динамика, но, конечно же, этого недостаточно. Нужно двигаться вперёд, нужно улучшать, создавать условия для привлечения и инвестиций, создания благоприятных условий для участников экономического процесса на территории Республики Абхазия. Поэтому уверен, что ваш опыт, умение, знания пригодятся вашему коллеге, новому руководителю Теймуразу Зурабовичу. Иҳәатәуп, Ҭемураз Амқәаба Аԥсны акомандаҿы аиааира згаз дышруаӡәку. Изыҟаҵаз агәрагара ҭабуп ахҳәаауа иазгәеиҭеит рҿаԥхьа иқәгылоу ахыдҵақәа рынагӡара ишазыхиоу атәы. Я осознаю, насколько большой ответственностью является работа в Министерстве экономики, тем более занимать пост руководителя. Кристина Константиновна и весь коллектив под её руководством задали очень высокую планку. Я надеюсь, мне удастся сохранить и, может, даже приумножить то, что было сделано. Я понимаю, что нам предстоит очень много работы. И в момент, когда я соглашался с предложенным мне постом, первое, о чём я думал, это коллектив Министерства экономики, потому что без их поддержки, без уверенности в том, что их профессионализм, доброта и отзывчивость мне помогут, я бы никогда не согласился со столь ответственной работой. Афинансқәа рминистрра аҳәынҭқарра абиуџьет ашьақәыргыларазы акрызҵазкуа хырхарҭоуп. Егьырҭ аусбарҭақәа рлыҵшәақәа иара аминистрра аусура иадҳәалоуп. Иҟаҵатәу маҷым ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада афинансқәа рминистр ҿыц Саид Гәыбазиа аколлективи реиԥылара аан. Человек, который долгие годы работал вместе с вами в одном коллективе, человек, который пользуется авторитетом, опытом, уверен, что его знания, опыт, умение слаженно работать пойдут на пользу такому важному ведомству. Действительно, за несколько лет результаты и динамика роста показателей собираемости, вообще самой структуры бюджета, они, конечно же, положительные, но нам на этом останавливаться нельзя, нам необходимо двигаться в рамках вашей деятельности мы очень надеемся и рассчитываем на то, что эта динамика будет сохранена. Безусловно, очень почётная, вместе с тем очень ответственная для меня задача. Хочу также поблагодарить моего предшественника Владимира Валерьевича Делба и коллектив Министерства финансов за тот высокий уровень, на котором организована работа Министерства финансов. Это работа, вектор которой всегда был направлен на развитие, внедрение новых финансовых технологий, инструментов, призванных повысить качество бюджетного процесса, прозрачность, эффективность использования бюджетных средств. Безусловно, работа в этом направлении и дальше будет продолжаться. Иҳәатәуп, Бадра Гәынба дшаҭааз ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Араҟа аминистр ҿыц Едгар Бениа аколлектив иԥылеит. Аԥсны Ахада иҳәеит рминистрра ашәахтә аизгараҿы аихьӡара дуқәа шаадырԥшуа, иахьа ҿыц иаҭо анапхгаҩы аколлектив шицәтәымым. Ари аминистрраҿы акыр шықәса аус шиухьоу, иус бзианы ишидыруа, раԥхьаҟа ишьҭоу ахықәкы анагӡараҿы адгылара шишәҭо агәра згоит, иҳәеит Аԥсны Ахада. На протяжении этих нескольких лет действительно проделана огромная работа. Мне приятно говорить о том, что и в Гагрском районе в том числе была проведена серьёзная работа по администрированию, по собираемости налогов. И в этом смысле ваш коллега Эдгар Русланович тоже проявил высокий профессионализм. Желаю вам успехов на благо служения своему Отечеству. А Михаила Валерьевича ещё раз благодарю за его отношение к работе, его профессионализм, отношение к коллективу. Едгар Бениа ҭабуп иҳәеит изыҟаҵаз агәрагаразы, иазгәеиҭеит аколлектив дышрықәгәыӷуа. Иҳаракӡоу аҭакԥхықәра иҳадышәҵаз анагӡара азыҳәаны аколлектив, ашәахтәқәа аизгақәеи аминистрра зегьы ҳаидгыланы ҳҽазаҳкуеит, ақәҿиарақәа ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп даара. Иара убасгьы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны аенергетика министрс дҟаҵан Баҭал Мышәба. Иара аицлабра Аԥсны акомандаҿы аиааира игеит. Уи адагьы, афымцанхамҩа аҭагылазаашьа бзианы издыруа, иҟоу ауадаҩрақәа рыԥыхразы амҩақәа разыԥшаара зҽазызшәо министр қәыԥшуп, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Баҭал Вадим-иԥа акыр аус ицышәухьеит, аџьабаа еидыжәбалахьеит. Иахьа ҳаенергетика аҭагылазаашьа шәызегьы ишыжәдыруа еиԥш, даара иуадаҩуп. Сара сгәы иаанагоит, Баҭал Вадим-иԥа иԥышәа, идырра ихы иархәаны, ҳарҭ ҳазегьы ахаҵгылара изаҳҳәоит инапы иаду аус аҟны азҵаарақәа рыӡбара ҳалҳаршап ҳәа. Уаанӡа ари аминистрра анапхгара зызуаз Џьансыхә Нанба иҳәеит аенергетика аганахьала иҟаҵатәу шырацәоу. Ари иқәыԥшу аколлектив алшара дуқәа амоуп, иҳәеит иара. Аенергетика министр Баҭал Мышәба изыҟаҵаз агәрагара ҭабуп ахиҳәааит. Сҵара, сдырра, сԥышәа зегьы схы исырхәаны, абра аус сыцызуа аколлектив, ҳазегьы ҳаидгыланы, ҳаԥхьа ишьҭашәҵаз азҵаарақәа рыӡбара иахьарнахыс ҳалагоит. Сыԥсадгьыл амаҵура сызхиоуп. Адәныҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп Олег Барцыц. Иара 2010 шықәса раахыс Урыстәыла иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарратә хаҭарнакра напхгаҩыс дыҟан. Иахьа иара амаҵзура ҿыц дахагылеит. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит адәныҟатәи аполитика амҩаԥгараҿы аминистрра иааннакыло ароль шыҳараку. Араҟа аус зуа зегьы аҿар шәоуп. Шәԥышәа ҳаракуп, агәра згоит напхгаҩы ҿыци шәареи шәажәа еибыҭаны шәусеицура шеиҿкаахо ҳәа азгәеиҭеит Ахада. Ҭабуп ҳәа иеиҳәеит уаанӡа ари аминистрра анапхгара азҭоз Сергеи Шамба. Тот опыт, навыки, умения, которые у него есть, он применит уже в новом статусе, в новом амплуа. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить Сергея Мироновича, человека, который всю свою жизнь посвятил служению своего Отечества, человек, который сделал многое для нашей страны, для нашего народа и нашей государственности. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц иҳәеит, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа зегьы рынагӡара ишазыхиоу, адәныҟатәи аполитика амҩаԥгаразы иҟаҳҵаша рацәоуп, иҳәеит иара. Я хочу проинформировать коллектив, что вот в ходе тех предварительных бесед Бадра Зурабович обозначил приоритеты как президент страны для внешнеполитического ведомства, направления, на которых стоит сконцентрировать особый потенциал усилий и внимания. И, разумеется, мы будем выполнять эти задачи с учётом сегодняшней ситуации. Аԥсуа дипломатиа ҿион имариамыз аамҭазы, аха егьа ус акәзаргьы, иахьа иҟоу аихьӡарақәагьы маҷым. Урыстәыла аҳәынҭқарра ҳаназханаҵы ашьҭахь алшарақәагьы даҽакхеит. Ҳгәыӷуеит аԥхьаҟагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы ҳазхаҵара ҟалап ҳәа, азгәарҭон аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Гәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.